Tigasat. Napalabas, pinaglibas ni Lovely ni Monre iti mansyon. Ket napantibaro iti balay da malyong. Gapo iti dayta, inungtan dagiti agina nga Ariela ken Angeli daytoy. Inawagan ni Angeli ni Monre ket inayayo na tapno agawid den daytoy. Nagawid nga rod ni Monre iti mansyon. Ket iti maysang aldaw, inawagan ni Attorney Bartolome ni Monre ket dinamag na nupudno nga adda pamalubos na nga ilako da aminen ti sanikwada. Dita anaamuan na anagulbod ni Ariela ken kuana. Imbaga nga rod ni Angeli ken ni Monre nga agpalesen daytoy tamapanda iti opisina ni Attorney Bartolome. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo, anapauluan. Tigasat. Ha? Saan tayon ama panijay, manang? Ha? Taapay? Nakasarita ko niya Attorney Bartolome. Anya? Ulbud mo't gayam ni mama, manang? Ha? Anya ka din day tangay bagbagam Monre. Apay? Anya ti imbagbaga day jay nga attorney kan ka? Kuna ni mama, basit lang ti ilako tayo. Ngam kayat namat gayam nga ilako amin ti sanikwa tayo. Anya? Ala, rabak laang ni mami day jay kan kuana. Ay, na yan ni attorney. Di la marabakan. Mabit lang ha, Monre. Mapanak bit iti ayan ni mami. Mabit lang. Kasano nga taday jay? Saan ko maawatan? Asino nga tati agsasaw iti agpaiso? Surutak man ni Manang Angeli. Mapanak mamat iti ayan ni mami. Tamagak man, no apay akas jay ti imbagan ni attorney. Buisit pa talaga dayjay nga attorney. Ha? Wan nga rod, mami. Agung ungat damamakan Manang Angeli. Sanak pa'y lang nga umasidag tama nga noong tandak. Basta santan nga ay aywen ni Monre. Tano mailako tayon ti sanikwa tayo, papanawag ton dayjay a Monre. Ala, apay nga yakas jay ti bagbagan ni mama. Anusan tayon ti agartista, akampay idi, nasingpat tayo ka ni Monre. Tapno maala tayo, ti kayat tayo. Pumanawak dito yan. Karamidan na. Mapanak iti ayan ni Nana Lovely. Itay ka pa'y laaso manangit mon ray. Namdi mo mo't ibaga ti pagsangsangi itam baraw. Apay, anya nga min ayat ti pagsangsangitam. Ay na, makapadanag ka man baraw. Dangamin mama, kun manang kong Angeli. Apay, anyat inaramidakan ka. Dinangranda ka kaday. Saan? Luk-lukundak mat. Anya, apay aya, anyat inaramid da. Basta, luk-lukundak. Sige, mapanahon iti silid ko. Takayat ko ti agmay-maysa. Sigay, ayaban naklaang wan no anda ka sa pulam ha. Wan, Nana. Come on, iho. Don't cry. Anyat pagsangsangitam. Ibagam no anyat ti kayat mo, iho. Kayat mo, tagpasyar tayo. Saan, mama? Anya nga ron ti kayat mo. O ala, agrubwat kakit din, tarumwar tayo, wen. Mapan tayo iti ayan ni attorney. Tada napatag nga ibaga tayo kan kuana. Saanan, mama? Luk-lukundak lang. Ha? Nangkuti saritaan nyo kini Manang Angeli. Agin sisingpat kayo lang kanyak. Ha? Anya ka din day nga ibagbagam.
Unay kan aya. Ay, umay ka man kit di. Ara ko man to'y anak ko. Saan, mama? Ah, Artista andak mo't lagayam. Monray. Diyak kayaton nga ilako ti san ni kuwa tayo. Diyak kayaton. Ah, Kung na mabasit lang, ngam kayat mo matgayam nga ilako amin. Agungot ni Papa, naramidan tayo dayta. Monray, iho. Saan na ko naluklukon, mama? Amo kunti amin. Buludak man nga ro ti cellphone mo, iho. Makiteksak. Ayan ti cellphone mo. Di wala ti cellphone ko. Hiyag mo daytoy. Ha? Isublim ti cellphone ko, mama. Isublim! Nanalabang, adalod mo? Adamot, ma'am. Makitagsak man, awan load ko. Ha? Ay na, piman matagito nga amaw. Pati load, awan pagludnan. Aw, adoy, ma'am. O sige, tay nakalaan ti numero at teksak. Ala, impanaw ng ti cellphone ka. Ay surutan. Tagikuan ng sabot ng ti cellphone ka. Ay, Oh, bakit laba? ay, Apa di ka makaid na? Itay pala pumanagna dita. Masikura na ka makakitkita iti kastadyar mo. ay, kwa nga ba sa rukaw? Ni Ma'am Angel ay, di na matla isublin ti cellphone ka. Itay pa'y laagsa pa binulod na, ngamnay anyat urasan, di na pa'y la isublay. Saan mo na maala day jay, labang? Ha? Apay ngay sa rukaw. Manipo dita. May paritan iti babaw na nakasken kada ag cellphone dito mansyon. Anya, tapay ngay, kat sa akmatlag cellphone no nalpasan ti trabaho. Basta may paritan. Da kami ka ni Ariela tinangbilin ka ni Angeli ang mangalay iti cellphone mo. Anya, ay apay ngay akastamot tan. Anya ngayon ti pangkuntakan da kanya, kan uray siya. Kasanaw no adda kayat ko akuntakan, kasano ngay day tasal. Basta, nanya ti kayat mi ang mapasamak, iso ti masurot, nawatam. Ha? Naawatam ko na! Ay, sir! Imawag ka din ni Monray kada kayo, tatang. Saan pa'y anaya ay nawaw. Aw-awa ka kita ngam di na matsyong batan. Ang mga no nakaturog Sige tawagan. Jak namin masangot ti mga wagkan ko na itay ija opisina. Tabi siya. Saan na bale anak kaw. Umawag mo't laday dyan no adda problema ije mansyon ay nawaw. Wan mat kat di Akat, tinumaryon dagiti agas yo, tatang. Wen, nakong ay nawaw. O sige, tatang. Tagpulos akpay, ha? Sige lang anak kaw. Ay nawaw. Anya nga tangag pa'y suter aramidin ni Monre. Apay di na sungsung-batan ti awag ko kankwana ay nawaw. Itay pala pagriringag ti cellphone na. Di na matlasong batanan. Padasik man timag na. Baring ka ba ilakaw? Anay. Ay. Anay. Wala ta. Madipay man. Anay. Ay, mayat ko man Tasurotak ni Monre di mansyon. Pati nilablay. Diyak makontak ti cellphone na. Naka-off ma ti cellphone da dya bakit. Agdamag ako makinkwana. Orayak latan at awag da. Ay nawaw. Umayak man balasang ko. Ni, da kayo matgayam na napanyang. Sumra kayo, Ay, agyamanak. Ay. Okay, kumusta nga ni tatang mo? Saan pa'y anaimbagan, nana? Anaya, awan ka di dito'y ni Monray? Awan, nana. Adda ije mansyon. Kasta ay Ala, umay kayo. Mapantayo iti silad ni tatang. Amok ani tatang ti kayat yo akasarita, nana. Sige man nga rod, agyamanak, balasang ko. Malyong, saan ko ang makontak ni Labli? Kat ni Mat Monre, agriring ti cellphone na ngam di na matsungbatan. Agpadataapan niyang ay nawaw.
Saan ko makontak idaado No kasta, saan mo pa anak kasarita ni Monrey? Saan pa'y Tadi namit nga rodsong batan ti cellphone na ay nawaw. Anya, makapadanag matikas to'y. Ang mga nanya matintida ka sa napasamak. Ay nawaw. Relax, Panyang. Di ka agpanunot adagos iti negatibaw. Ay nawaw. Busy dala siguro Malyong, no ka ba alam lakit di timag na? Pangaasim, ikarigatam timapan ije mansyon. Madantanag anak atalagan. Ay na. Ay nawaw. Agsangit ka matan, Panyang. Siyempre, concern na kadagiti dua. Napatagmatan iti biyag ko dalablikan mo na re. Kasla ka pamilyak mat idan, isungay dandanagak ida Malyong. Ay nawaw. Relax ko lang Roden. Di ka agner-nervyos. Malyong, pangasim, pilitam ka di ati magna. Kabailam da ita. Ang taksi ka na mapan ijay. Kuyugan ka no kayat mo. Di ka di madanagan. Nga mga nadamot tanda ka sa mapaspasama kay mansyon. Ay, kwapan yan. Diyak ka ba ilan na talaga ay nawaw. Nasakit ti sakak Panyang. Ngambay am taawagak manan no madamdaman ni Monre. Itan di mon itan tanpay, Malyong. Ay nawaw. Makaungit ka kay di Panyang. Ako, saan? Pasadyakan. Madanagan lang amin, Malyong. Sungbatam ti awag mo, Monrey. Ngamtong palam ti imbagak. Naawatam. Mama? Naawatam! Wan, Mama? Atoy! Hello? Anaya? Hello, kumusta kan? Ape, adi mo sungsungbatan ti cellphone mo. Naka-silent ti cellphone ko, Anaya. Kasta ka di. Kat, kumusta ka di tan? Okay, aklaan ditoy, Anaya. Umisam ka nga sa Monrey. Ipariknam ang naragsak ka. Wan, okay aklaan ditoy, Anaya. Naragsakak ditoy. Nagdanag kami ngamin kan kamon, Ray. Agbakadakan. Anaya, sige tanda pa aramidak. Bye. Igamak matlaang daytoy a cellphone. Mama, apay ngayon nakauyo-uyong ka manon kanyak. Wan! Tanatangkan ti ulom. Kan maysa, makabanog ti agin sisingpat. Nang runa no natangkan ti ulom. Di mo pa'y matpat gantikid daw kukan ka. Buisit ka! Mama, agpakpakasiak. Palubusan na kuman na pumanaw dito'y mansyon. Diyak kaya tantiag na dito'y. Ha! Saan ka arumwar dito'y mansyon? Dito'y kalaeng. Padasem ti rumwar ta makaraman kamanen kanyak. Ay nawaw. Apay nga taakas din ni Panyang. Nakitak mo ti jar ni Nana Panyang itay tatang. Kasta unay apanagdanag na. Unya raw day nawaw. Kasla makaungit pa yan amang mandar kanyak ni Panyang. Imbis adatatad adang agdanag. Saan ta isumay ay nawaw? Uwan nga ro tatang. Ay, Ala, pagyamanan tayo kit di, tada kadwa tayo amang ipatpatag ni Monrey. Sa bagay mo't kikdi ay nawaw. Hoy, nanalabang. Apay, ma'am.
No, anya ti makitkitam dito mansyon, di ka makibibiyang, ha? Ha? Noong ungtan mi ni Monray, di ka makibibiyang, tapan ng disiplina laeng ter aramidan mi. Un, ma'am. Ang isubli yung arot ti cellphone ko, ah. Saan pa'y laeng, taagungat ni Mami? Nay, apay ngay akasta, kat personal ko matdayjay. Apay ngay apati cellphone ka, kat ilamangyaw. Di yung lang arutan ititan ti sweldaw, pati cellphone ka, ilamangyaw. Kasano akmat ngay itan? Tapno makasigurado kami asaan ka ang makapagpulong. Anya? Anya pa'y ti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, diyo liway na dinggen tituloy tinobela tayo anapolwan. Tigasat. Tigasat. Napalabas, iti panangawag ni Atty. Bartolome ken ni Monray, naamuan na ang naglibak ni Ariela ken kuana. Isu a kinumprontar na ti inana. Nakasangit nga rod ti baro, gapu iti panagulbod ni Ariela ken kuana. Saan nga roden ang nakapagrason pay ni Ariela, ket pinaritan nan arimuar ni Monray. Ket ultimo cellphone da kinilabang, ket kinumpiskar na. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapolwan. Tigasa. Isubli yung arot ati cellphone ka. Saan pa'y laeng, taagungat ni Mami? Napay ngay akasta, kat personal ko matdayjay. Apay ngay apati cellphone ko, kat ilamangyaw. Di yung lang arot ititan ti sweldaw, pati cellphone ko ilamangyaw. Kasano akmat itan ngay? Tapno makasigurado kami asaan ka ang makapagpulong. Anya? Awan mo't ti pagpulong, ah. Ha! Anyat amok ngay. Basta, di ka pa'y makaigam iti cellphone ita. Pag ginanaumpay laeng dagita matam. Nakastamot lang. Nasaysaya at no pumanawak lang, dito yung mansyaw. Anya pa'y lang ay aramidik dito, kat awan mo't sweldaw. Agpakada akong kadagitiamaw. Nagpakada. Ang mga noong tanak ni Panyang. Kung nangamin ni Panyang adyak pumampanaw dito, aging gaadi na ibagat ipapanaw ka. Ay, kasano nga taday tuyan ngay. Awan mo't pangkunta ka kadakwadan. Ay, nagdagulit at talaga dagito'y a-caller ni Monray, Mami. Asino ngamin dagita nga umaw-awag aya. Nanapan niyang matoy kanayon nga ag-miss call dito'y cellphone ni Monray. Anya. Agsisinublat datalo. No saan ananapan niyang tatamalyong ti agparang dito'y cellphone. When no saan, Anaya Sweet ti umawag. Genobia na lakit din dayto'y pinanagana na iti Anaya Sweet. Anya. Ngam apay apatin ni Panyang kat kanayon nga umawag ken ni Monray. Anya met ti pakibibyangan day di apanyang ken ni Monray kat nabayagan nga awan ditoy. Diya mo, Mami. Naamo naman siguro, ani Monray ti agtawid iti kinabak nang yo. Iso ang makibibiyang matan. Ha! Rupat kwarta dagita at tao. Basta saan tayon napalubusan arumwar ni Monray dito'y mansyon. Kasjay tirumbangkan kuana, tapno maikan iti leksyon. Saan ko ang makontak nila Blimalyong? Ay, nawaw. Ay, jak man amo iti day ja abakit. Jak ba't nga rod makontak ti cellphone na, ay nawaw. Nagsukat nga tayo ti cellphone number? Jak la amo apan niya ngay nawaw. Ngam no nagsukat, di itiks na kumamit ati baro ang numero na kadata. Malyong. Ay, nawaw. Ang di ka matanagan. Tanaawagan ni anayan ni Monray. Agad, kumusta ka nun ni Monray ijay mansyon? Mayat ka no, mate. Naragsak ka no ijay ay nawaw. Talaga nga ramidin da Madam Ariela ti amin na kabailan da. Tapno mapamati da ni Monray. At talaga nagbalbaliw dan ay nawaw. Agad, nasaya at no kasta nga agpaiso. Malyong. Ay nawaw. Ewan tanda kaya da ijaw awer ka. Ngam kita met idi ati aramid da ay nawaw. Idi saan da pa nga amo ani Monray ti agtawid iti kinabak ng almanin da.
Kasla nisnis ni Munri kadakwada. Kasla punas, kasla pigadan. Ay nawaw. Nilabli ti kayat ko ang makasarita. Ngam talaga ajak makontak. Mala. Tano maawagak ni Munri. Damagak to kinkwanan ni Lablay. Ay nawaw. Itaman pa'y nga dadagiti amok. Kabarbaruman. Nakalagip ta. Dasaro ko ken Ma'am Ariela dagita. Samtek adagos ida ta mga numaong tanak man no jak ida sa batan. Naimbag nga oras yaw, Madam Ariela. Sir Rokaw. Kumusta ti apit, Marino? Ay, mayat mo't, Madam. Napatag ti gagarami. Isungay may kami, Marino. Kaya't mingaminan nga ila ko da ito'y adaga. Kat no addaam mom agumatang. Pakaamwanda kami kuma. Ha, gaming ka man pa umuli itinyog, lakay Marino. Tay naganos ti Pilyam, Ay, sir. Wen man, tag merienda tayo pa'y. Kanuan na timula maprutas. Mangala ka. Wen, Sir Rokaw. Apay nga ilako yung daytoy adaga, Madam. Sayang. Sapay napintas ti padanom di tao. Kurang tikita. Sa anak amapnek. Kat no sala kumapoy ti kita dito'y, Madam. No dayti adda sumangput abagyaw. Basta ila kukon. Taad da pangaramatak iti paglakwak. Madam? Ngamatangay saan pa'y mat analako. Lalaingam lata ti agtrabaho, Marino. Sukayam anaimbag tiraga. Tapno dumakkel ti kita. Nayunam ti panaggagat mo. Naawatam. Ti kayat ko. Iti sumaruno a panagaapit. Mapuno ti kamarin. Ti kayat ko, jay agluplupyas ti apitam. Naawatam. Wen, Madam. Aramidak ti amin nakabaalak tapno maipaay ko ti kayat yaw. Rombeng laeng. Tapno adda sirbim amatangtang danan. Dayta, labaam amin dagita. Dagita pa'y. Mana? Ay na, di mo ipurwak dagiti murang mo itirupan ni Munray, Ma'am Angela, kaasimal. Di ka man makibibiyang ditoy. Sika, bakit lovely? Baketan ka man, nakibiyang. Ala, pumanaw ka dita. Kanila ang Monray ti mangilaba ka dagita. Ha? Alan, anya pala tiyar aramidam. Ayun, ma'am. Sige nga raw. Ita, galgalam dagita, Galgalam. Saan mo nga iwashing dagita? Kat ti kayat ko, nadalos ti panakagalgal na. Masapol a kontento ak iti panang labam kadagita. Nawatam! Wen, manang. Kan, masapol a malpas mo dayta itilas od ti 10 minutos. Tano di ka pailan alpas, delikado ka kanya. Makaraman ka manan, Monray! Nakauy-uyong damanin kanya. Apay nga yakas jay. Kunak no nagbalbaliw dan. Saan pa'y matgayam? Kunak no pud nun nga ipatpatagdak. Kas kamang ti pamilyada. Saan pa'y matgayam? Linukudak matlagayam. Apay ngay. Talaga kadiakas to'y tigasat ko. Ti maululpita na kanayon. Ti maidadadanas. Diyos ko, tulungan na kuma. Di nakbaybayaan. Kaya't kunti pumanaw dito ngamsandak mo't apalubusan.
Anya nga tati aramidak. Sigurado kayo ang kabailan yun, Tibagiyo, tatang. Ay nawaw, medyo nasakit pa'y anak ko. Ano sa kun tainak man kita ente awir ko ije mansyon. Di mo't makalagipon nga umay pumasyar dito'y balay. Iswasak man lati mapanijayan ay nawaw. Sige nga, Rod. Aganad kayo, tatang, ha? Wen anak ko ay nawaw. Kaya't kayo ang kuyugan. Ngam adamat ngamin trabaho. Di na ka di pa kadanagan ay nawaw. Kabailak ti bagik anak ko. Tiki di trabahom ti into na rin. Saan nakapakibibiyangan ta kabailak day tayo. Okay? O sige nga, Rod, tatang. Da kayo ti makaam mo. Ni Malyaw yagdur-durbel, ma'am. Umay ko damagan no pastra ka kadaywan no saan. Saan? Padasam apastrakan, tamakaraman ka kanyak, nanalabang. Ha? Saanan akayat ni mami apagsubyan day taatao dito mansyon? Dakkel ti basol day at tatamalyong iti pamilyami. Apay, ma'am, anyat basol na. Nagtakaw ka day. Basol na, ti kinalaing na makibiyang. Anya? Masigurado mi ka ni mami. Nga iso tinang brainwash ka ni Monray. Iso asaan na kami apatpatsyan ka ni mami. No, day bagami, di na kayatan ti agtungpal kada kami. Anya? Iso abasol day at tatamalyong. Anya nga rin tibagak kinimalyaw, ma'am. Papanawam! Tanog pilit asumrek, mga yabak iti pulis, trespassing, ter aramidan na. Sige nga raw, ma'am Angelay. Ay mabiit laeng lablay ay nawaw. Alamat nun pangasim. Ay, siyak nga rin mati tanda no pastrakan ka, malyaw. Kumusta kayo nga rin kinimon ready tao lablay? Okay kayo kadimat laeng? Kuha malyaw. Hoy! Ah, Aramidam dito, lakay malyo. Ay nawaw. ay na, pumanaw ka na. Tama nga no, anya taramidan dakin ka dito. Anyat masapul mo, ha? Kwa. Awan. Umayak lang mangumustamat Ay nawaw. Umay ko kumustain ni Monray. Taaw-awir ko matdayday ay nawaw. Awan ti bibiyang mo ka ni Monray. Tanalpasan ti serbisyom dito mansyon, lakay malyo. Ha? Saan mo kabagyan ni Monray? Awan ti bibiyang mo kinkwana. Ay nawaw siyang mat nga ron ti binilin day di Sir Louis ikaw. Hoston! Pumanaw kan kunakmat. Ulitik Saan kan ababaw nan dito mansyon? Isungawan ti karba nga masumrek ditoy. Ala, pumanaw kan! Wen, nga magsubliak to. No kasta, saan ka nakastrak ije mansyon, Malyong? Saan pa niyang ay nawaw? Awan ti rumbang apagdanagan tayaw. Ta still alive in kicking mat ni Lablay nakitak ijay ay nawaw. Akat ni Monray ngay, nakasaritam ka di matlaan, nakitam. Kwa, day talaeng ati problema pa niyang. Saan ko nakita ni Monray ay nawaw. Anya, apay ngay. Damdamagag mat nga rod kin ni Lablay. Apag isumat nga minasimbungad da jarukaw ay nawaw. Diyos ko, kumusta nga tan nga di awawir mo? Mala, di ka madanagan pa niyang. Tanod dada ka sa mapaspasamak ijay, imbaga kumaadagos ni Labli kanyak. Awan matimbaga na idinapanak ijay, ay nawaw. Makapadanag ka talagang tikastoy Malyong. Sa baling amin tagparparik na kanyak. Ay nawaw. Relax, panyang. Di ka unay paapiktar iti dayta. Saan mo mat akab-kabagyan ni Monray? Sakit di ko maatirong bangagdanag. Jak kaya tagpanunot iti negatibaw. Ay nawaw. Malyong. Malalalala. Relax lang, panyang. Awagak tumanin no madamdaman ni Monray. Ay nawaw. Oh, addaawag mo, Monray. Anaya sweet tinaganti umawawag. Nobyam ka di daytoy. Wan, mama. Sige, song batam. Ngam di ka agisawang iti jak kayat. Nawatam.
Wan, mama. I-loudspeaker mo. Tapno mangag ko. Wan, mama. Hello, Anaya? Hello, Monray. Kumusta kan? Busy ka ka di unay di ta mansyon. Apay adi mo sungsungbatan ti awag ko kan ka. Kwa? Nakaturog ak siguro, di umawawag ka. Jak nangag ti cellphone ko, Anaya? Mamimiss kan, Monray. Adda ka di wayam ita, tarumwarta. Inta mangan itirwar. Ibagam nga at napapanan tayo. Ibagam nga agpasyarta. Hello, Monray. Agdapapanan mi, Anaya. Kaduak ni mama. Okay. Next time to nga rudan. Ang agure ka. Apay akas na naliday ka. Agkatawa ka ngamin Saan mat, Anaya? Naragsakak. Tanang kumanan ti busis mo. Okay. Aganad ka dita, ha? Wan, Anaya? No adadakis ang mapasamak dita. Yawag mo adagos, ha? Wan, Anaya? Yagmunday ta. Incancel mo matun ti awag ni Anaya, mama? Awanan ba inday jay anobyam? Kunamutlan kalainganan nga agsasao. Anya pangipagpagarupan na kada kami akabalay mo. Dakes kami atat tao. Kasta ka di, ha? Ha? Mama? Jak kayat dayjay a babae para kan kamonray. Iso asin naamon! Ha? Anya pa'y ti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, diyo liway na dinggan tituloy tinobela tayo anapauluan. Di Gasa. Nobela ni Jenna Almoite Diaz. Ken iti direksyon ni Isagani Yalong Bulyeser. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Ti Gasa. Agyaman kami itingkay panang tarabay.